In addition to that, you just have many pieces of rope or many sets of rope, more than the number of monks. During the Buddha's time, no, only one piece. Only one piece. In Burmese we call it Nyatinga. That's the only piece of rope for the day, because it was just so difficult to sew rope. Okay. To get any piece of cloth, it was so difficult those days. Today, you have the luxury of changing your clothes, okay, maybe every few hours into different colors, different outfits. But that was not the luxury that the people had 2,600 years ago. Only one piece of rope. Even that one, people had to come together and to make it. So, we're going to have about a dozen monks tomorrow. About a dozen monks. And imagine there would be only one piece of rope to go around. It's not enough. It's only one piece of rope. And that rope will go to the most needy one. Not because I'm the most senior one. Okay, I don't have the automatic entitlement to the rope. It has to go to the most needy one. So the need is the criterion. Then, if I know I wouldn't get that piece of rope, I don't have the motivation to participate in the rope making. Today we know Kathina Robe as rope offering. Those days it was not rope offering, it was rope making and offering. Both, okay? Both making and offering. Today, somebody else made the rope for us. Even as a devotee, you just come and everything is ready, you just offer it. So it becomes pure rope offering. But historically, it started as rope making and rope offering. In order to make rope, we need to learn how to weave the clothes. We need to dye it to get the right color. Some we have to make fire. Some we have to make the frame so that we can weave. A lot of work, very busy. Very busy. You can see how difficult is it to get one piece of cloth. The Buddha knew it, so he said, you can take as long as 1 month to get one piece of rope done. So we say the Kathina period is 1 month. We can take as long as 1 month, 30 days, after the end of rains retreat. So those days, that was how the technology was and how life was generally for everyone, not just for the monks. And then, if you don't have the community spirit, you wouldn't participate in making the rope. So, the Kathina Robe, actually, when we say Kathina Robe, I want you to remember 2 words. One is Kathina, the other is Anumodana. 2 words. Kathina signifies robe or any material needs that we have. As a human being, we need food, we need shelter, we need medicine, we need clothes. These are human needs, basic needs. The same with monks. So the Kathina
indicates the material needs of human being. In this case, monks and nuns. That anumodana means the need for emotional development, the need for emotional exercise. Sometimes in Pali we call this mudita, to rejoice. It's an exercise. The word exercise in Pali is called bhavana. We use the word meditation. Meditation is an exercise of the mind, it's an exercise of the brain, it's an exercise of emotion. Without that exercise, you're not going to be very fit emotionally, psychologically. We need to do some physical exercise to keep the body fit. In the same way, we need to do psychological exercise to keep our mind and our brain fit. So anumodana symbolizes the psychological exercise. Kathina symbolizes the work that we do to provide ourselves with material comfort. And in this, the community spirit is to know that for us, whatever we have is interdependent. You don't know how to make your clothes, you need to depend on other people. You cannot depend only on the producer. You also need to depend on other customers to bring the price down. Otherwise, it's going to be very expensive. But if everybody uses it, then the price is very affordable. You can see how we are related. In order to bring a lot of clothes made in China, made in other countries to Singapore, you need maybe a train, you need car, you need aeroplane, you need ships to bring them in. To have those vehicles, then you need engineers who know how to make them. But to produce engineer, you need the government who can establish engineer schools, engineer university. For the government to do that, you need everybody, all the citizens, to pay their taxes. You see? Now we're just talking about one piece of clothes that you wear. In my case, the piece of robe that I wear. We are that interdependent. If we know that, if we have that spirit, if we have that consciousness, we feel that everybody loves us, everybody cares about us. Everybody makes sure that we have comfortable clothes to wear in the tropical climate. And if we go to a very cold place like Europe and America, you have suitable clothes to wear as well. So people actually care about that. It's not very expensive, okay? If you have to make it yourself, like 2,600 years ago, it's going to be very expensive. It's going to take much longer, much effort. So this is the community spirit that we have. ဒီနေ့တရားသင်တန်းမှာကထိန်သင်္ကန်းထုံနှန်းစင်လာအကြောင်းပြုပြီးတော့
Mudita ye Pyoshimu Swan ne Supao Sate Palego Diga Habido Mudita Pauna Lijinjam Katain Jam Pure Kama Katain Anumodana Suresakali Mataba Dine the Cham Mammy Negasam Disgalona Lona Mamiba Katai Anumodana Paredo Patama the Longa Katain Dudia the Longa Katain Suraka Yobu to PC Sanya Lu Achakujoba Ponji le Ponji Aliao Ludia leve Lude Aliao Yobu to PC Sanya Lu Achashibare Awosa Lu Achashide Sabo Tabo Lu Achashide Nizia Taisa Lu Achashide Siwa PC Lu Achashide Homolo Knakna key tread this way. Manea DJ Bodaka Mashi Kudine Sing woman she this way. LPC labor him Limbia Mater Limbia Mater. I don't look at you 2 pieces and look at the Alongo Katina goes up you. Dinia Maro Katain so yen, Tengango, Mayadeli. Dagaro, the mind now can shoot on it, Yorabo. That Monday. Duga, Alon Tide, Katain Diari, Nit I need I Naresoro, but love Mammy Manamadu, some we were sitting like Hore Poingurano, take my mummy. The mind Jow ya, what to be a chema, more a yam yard Indian Nagama. Song can't one elevating and is sure. Be you to abo that the hobo that one elevating and is sure. A little thing anger appears sea lady, mooring. Erane, Yahandi, what you be on yes of Yasi, Lagrore Cacharo, Tonsan, yes of Yao Lagroro. A cono simpiela, yes of Yaga made. The video of simply Varipia. Time I move Yalo, the video thing, how number 80 times so ye. Tengan Shajar. Anusa Nami Bakeaway, Kathina Atrito Soraka, Pali Lupura, Akuro, contain canes as a glow, a dome as a catango, Katana thing answering. Champion Mama Camelo, Suburban Mama Camelo, Papura Limited canes as a glowly, Yamabe Yaman Nam Lero. Father Jan Luni. Man. Tengan Shara Suraka, a cookie, take it in a town and said Gokunelu. Supermarket in Mishibu, Picade in the town Chawya. Supermarket in Mishibu. Tengan side in Mishibu. Tengan side Hopa, Pom Jura Maloi, Basaido, Neighbor Baro. Nepan goes, Nep so badilla. Nepan goes. Near I'm a Nepan Saka, Tony Hapomo, Diatinia, hot happy puppy. Nepan Suresicalo. The Rimatami and Letons up you meet me. Now, Payake goes sign. Goes on sign, you know, Michu. Kuro Arare Shia Kajaro. Ticket Tingan Luda, the Chache let Luda away, Tinganjama. Pachelo 2 to a low nidaro. Pachelo D. Champia Maro, Aramuri. Europe so in
အခုမှဆောင်းတွင်းစဝင်တယ်လေအင်္ဂလန်ဆိုရင်ဆောင်းတွင်းနဲ့မိုးတွင်းကအတူတူပဲအခုမှမိုးစဝင်သင်္ကန်းကသူကမပြည့်စည်သေးဘူးအခုမှမိုးဝင်တာဟုတ်ຫນွေကအခုမှပြီးတာຫນွေကအခုမှပြီးတယ်အဲ့လိုဖြစ်တဲ့ခါကျတော့သူ့ရဲ့သမိုင်းနောက်ခံ background ကိုနားမလည်ရင်ကထိန်ရဲ့ကထိန်သင်္ကန်းရဲ့အရေးကြီးပုံကိုမသိဘူးတရားတရားတစ်ခုတည်းနဲ့လှုပ်တာတရားနေပြီးတော့လူလောကအတွက်ရရှိနိုင်တဲ့သင်္ကန်းစာတွေမယူမိဘူးသင်္ကန်းလာလှူတော့လည်းပဲဘာအတွက်လှူတာတော့ဆိုတော့ဟိုကလိုချင်တဲ့တရားလိုချင်တဲ့ကဆူတောင်းပြီးတော့လှူတယ်မြတ်စွာဘုရားကမိန့်တယ်သူရဲ့တရားတော်က DIY တိလန် DIY do it yourself ဆူတောင်းနေတော့မရဘူးဘာမှမရအဲ့တော့ကထင်တင်ကလှူပြီးတော့ထီထိုးချက်ဖို့ပေါက်ပါစေဆိုတနည်းမှလည်းမပေါက်တော့ကထင်တင်ကကိုတန်တရားဖြစ်မြတ်စွာဘုရားကသူ့ရဲ့တရားတော်ကိုအဲ့ဒီလို present လုပ်တာမှမဟုတ်တာသင်နာတာကဒီပြဿနာတွေရှိအဲ့ပြဿနာနားလည်အောင်ကြည့်နားလည်သွားရင်ဒီပြဿနာသူငြိမ်းသွားလိမ့်မယ်ဒါအဓိကထားသင်တာဒုက္ခနဲ့သမုဒယသစ္စာ၄ပါးနဲ့ဒါကိုအဓိကထားသင်ကဲအခုကထိန်သင်္ကန်းနေအလိုလျောက်ဒီ ready made ရတဲ့ခါကျတော့အဲ့ဒီခက်ခဲနဲ့အများစုပေါင်းပြီးတော့လုပ်ရတဲ့စုပေါင်းစိတ်ဓာတ်ကိုဘုံဘုံတော့တတိမရတော့မလုပ်တာမဟုတ်ဘူးတတိမရတာလုပ်တယ်ဒီနေ့လိုဟိုတရားသင်တန်းမျိုးလုပ်တယ်ဆိုရင်အချိန်အများကြီးကုန်တယ်လူအင်အားအများကြီးလုပ်တယ်ပြင်ဆင်ဖို့အတွက်ရောသိသိစည်းဖို့အတွက်ရောအကုန်လုံးလူအင်အားတွေအများကြီးလုပ်ဒါတွေက community spirit တွေပဲစုပေါင်းစိတ်ဓာတ်အင်အားတွေပဲဒါတွေလိုအပ်တယ်ရှိလဲရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဒီထဲမှာမြတ်စွာဘုရားကစုပေါင်းပြီးတော့အလုပ်လုပ်ရင်းမလုံလောက်ဘူးမလုံလောက်ကထိန်ဆိုတဲ့ကိုယ့်ရဲ့ရုပ်ဝတ္ထုပစ္စည်းဆိုင်ရာဖူလုံမှုရရှိဖို့အတွက်စုပေါင်းအင်အားစုပေါင်းအင်အားထုတ်တာစုပေါင်းပြီးတော့လုပ်တာဒါကတကယ်လိုအပ်တယ်ဒါပေမဲ့ဒါနဲ့မပြည့်စုံဒုတိယစကားလုံးကပါတော့အနုမောဒနာဒါလေးလိုတယ်အနုမောဒနာဆိုတာကကိုလှုပ်တာကိုပြန်တွေးပြီးတော့မုဒိတာဖြစ်တဲ့ဂုဏ်ယူတယ်တခြားလူတွေလာပြီးတော့ကူညီတာတခြားလူတွေလှုပ်ကိုင်းတာအဲ့ဒါကိုတွေးပြီးတော့လည်းပဲကိုဂုဏ်ယူတယ်အဲ့ဒီအနုမောဒနာရှိမှာတဲ့မရှိဘူးဆိုရင်သူ့ကထဲနဲ့ကိုယ်ကရင်ပြိုင်နေရောမပြိုင်ဘူးလားဖြေရမကြားတဲ့ခါကျတော့ဝန်းတာတယ်ပြိုင်တဲ့လူမရှိလို့တော့ကြာဟို Oxford ကျောင်းကထဲကဟိုသင်္ကန်းဘယ်နှစုံရှိတယ်ဖိုးဘယ်လောက်ရှိတယ်အလူငွေဘယ်လောက်ရတယ်ဟိုဘက်ကျောင်းဘယ်လောက်ရတယ်အဲ့လိုပြိုင်ရင်ကထိန်ပဲဖြစ်တဲ့အနုမောဒနာဖြစ်ရလားပြိုင်ရင်မဖြစ်ဘူးပြိုင်ဆိုင်ခြင်းနဲ့စိတ်ကြောင့်မလူအပ်ပဲနဲ့တယောက်နဲ့တယောက်အဖြတ်သဘောမျိုးပြုမှုတာတွေပြောဆိုတာတွေအဲ့ဒါတွေနေရာတိုင်းမှာရှိတယ်အနောက်တိုင်းမှာရောအရှေ့တိုင်းမှာအဲ့ဒါတွေရှိတယ်ဒါလူသားတွေရဲ့အကျင့်ထဲမှာပေါအောင်သွားတယ်အဲ့ဒီဟာတွေကြော်လွှားနိုင်အောင်မြတ်စွာဘုရားကတခြားလူနဲ့ပြိုင်ဖို့မလိုဘူးတခြားလူလုံနိုင်တယ်ဆိုရင် तू လုံနိုင်တာကိုကြည့်ပြီးတော့ပီတိဖြစ်ပါကိုလုံနိုင်တဲ့ဟာကိုလည်းခဏပြန်တွေးပါကိုအောင်မြင်တာလည်းခဏပြန်တွေးပါကိုကြိုးစားတာတွေခဏပြန်တွေးပါပြန်တွေးရင်ကိုကကိုမုဒိတာဖြစ်တဲ့ခါကျတော့တခြားလူကကိုကိုလာပြီးတော့ပြိုင်ဆိုင်တာတော့မှ
ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ကရင်းရိုင်မသွားဘူးတဲ့အဲ့လိုမဟုတ်ဘူးဆိုရင်တခြားလူတယောက်လာပြီးတော့ပြိုင်ဆိုင်တယ်နဲ့ကိုယ်လည်းမခံချင်တဲ့စိတ်နဲ့ဘာလုပ်တော့ထားပြီးတော့ပြိုင်နေရောလဲချားမြို့ရှမ်းပြည်နယ်လဲချားမြို့ဆိုဘုံမွေးတဲ့ရွာဘုံတို့ကအသက်10နှစ်ကျော်လေးနဲ့အဝေးစာသွားတင်စာသွားတင်ပြီးတော့တစ်နှစ်ကိုတစ်ခါမိဘစီအလဲပြန်သွားရင်မိဘလည်းဝန်တာပြီးတော့တအိမ်ပြီးတအိမ်ခေါ်သွားတာပေါ့တို့ကိုယ်ပြန်လာတယ်ဆိုပြီးတော့ဟိုကလည်းပေးနေပြန်လာအဲ့ဒါအလဲသွားတဲ့အိမ်ရဲ့သားသမီးတွေကလေအောက်ဆွဲဆရာတော်ဖြစ်လာမဲ့ကိုရင်လေးကိုလူတချင်းမွန်းတာကိုမခံနိုင်ဒီကိုရင်လေးကအင်္ဂလိပ်စာဘလောက်တော်တင်ချာဘလောက်တော်ဆိုမကြားတကြားပြောတယ်ပြိုင်တာလေအဲ့မှာဖုံးကလည်းဘက်ခံမှာတော့အဲ့ဒါမျိုးတွေနဲ့သူနဲ့ကိုနဲ့ကပီတိတွေ့ကြုံတဲ့အချိန်မှာလေတယောက်နဲ့တယောက်ဝန်းတာမဲ့စားပြိုင်ဆိုင်ခြင်းနဲ့စိတ်ကြောင့်ဘာဖြစ်တာတော့ရန်သူလိုမြင်တယ်သူကိုကြည့်ပြီးတော့ကိုယ်စိတ်ထဲမှာလည်းပဲ insecure ဖြစ်တယ်ကိုယ်ကြည့်ပြီးတော့သူကလည်းပဲ insecure ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဒီကိုယ်လေးပြန်သွားတဲ့ချိန်မှာအိမ်မှာဘာလုပ်တာတော့တာဓုခေါ်လာဘယ်ခေါ်မှာတော့အတင်းပဲပြောတယ်အတင်းပဲပြောတယ်အဲ့ဒါကြောင့်တယောက်နဲ့တယောက်ပြိုင်ဆိုင်တဲ့အရန်ဆိုးပါတယ်အဲ့ဒီလိုပြိုင်ဆိုင်မှုဘာကြောင့်လောက်ကြတာတုံးဆိုတော့သူများရဲ့အတိမတ်ပြုတာခံခြင်းလို့သူများအတိမတ်မပြုရင်တယောက်တည်းဒီလိုထိုင်နေရတာလေ I'm nobody စိတ်ထဲမှာ nobody လို့ခံစားရတာ ਨੇ အရန်သိငယ်ပြီးတော့လောကရဲ့ထဲမှာတကောင်ကျွတ်ဆိုတာတကောင်ကျွတ်ကသူကတကယ်အထီးကျန်တာနော်တဲပံပညာလည်းပဲအဲ့ဒါသူတို့လေ့လာပြီးခဏတာမှာကျွတ်တကောင်ကျတော့တကောင်ပဲထားတယ်နောက်တဲ့နေရာကျတော့ကျွတ်တွေအများကြီးထားတယ်တရားစင်လောက်ထားတယ်သူကစားစရာဖော်လေးရှိရသူတို့နေရာစလုံးမှာပဲရေနှမျိုးထားတယ်ရိုးရေရယ်နောက်ပြီးတော့ဟိုတော့ကတော့ဘိန်းဖြူပေါ့ခုတော့မကတော့ထင်တယ်ဘာတွေတော့ice တို့ရောဆေးချောက်တွေရော marijuana အဲ့ဒါမျိုးတွေအကုန်လုံးအဲ့ရေတွေထားနှမျိုးထားတယ်နောက်ဘိန်းပါတဲ့ရေနဲ့ရိုးရေနဲ့ဒီဘက်လည်းထားတယ်အဖော်ရှိတဲ့အဖော်နဲ့နေရတဲ့ဆိုးရတဲ့ကြွက်တွေကတခါပဲတော့တောက်တယ်တဲ့ဘိန်းပါတယ်နောက်တစ်ခါမတောက်တော့ကောင်းတဲ့ရေပဲတောက်တယ်ဒီဘက်တကောင်ကြွက်တကောင်ပဲရှိတဲ့ကြွက်ကတော့အဲ့ဒီဘိန်းရေကိုတောက်ပြီးတော့ဆွဲသွားတယ်နောက်တစ်ခါထပ်တောက်နောက်တစ်ခါထပ်တောက်ဘိန်းစားဖြစ်သွားတယ်တကောင်ကြွက်ဘဝကနေပြီးတော့ဘိန်းစားဖြစ်သွားဆိုတာသူကထိန်ပဲရှိတဲ့အနုမောဒနာမရှိလို့စိတ်ထဲမှာအနုမောဒနာမရှိလို့ joyful exercise ဆိုတာလေ exercise ဒီမုဒိတာဆိုတဲ့ exercise မရှိလို့ကဲစာရီကြိုးစားကြတယ်မြန်မာပြည်မှာလည်းကြိုးစားတယ်စင်ကာပူရောက်တော့လည်းကြိုးစားတယ်စာမွဲတွေအောင်တယ်အလုပ်တွေလုပ်တယ်အလုပ်တွေအများကြီးကြိုးစားလုပ်ပြီးတော့ခပိုက်ဆံတွေရှိတယ်နေအိမ်တွေရှိတယ်ဘဝကတက်တောင်တက်တာ comfortable ဖြစ်တယ်ဒါတွေအားလုံးဟာသူကထိန်နဲ့တူတယ်ရုပ်ဝတ္ထုပစ္စည်းဆိုင်ရာပြည့်စုံမှုကိုပြောတာရုပ်ဝတ္ထုပစ္စည်းလိုအပ်ချက်ကိုဖြည့်ဆည်းတာနဲ့တူတယ်ဒါပေမဲ့တရားမထိုင်ဘူးဒီမုဒိတာဘာဝနာတို့မလုပ်ဘူးဆိုရင်ကိုကောင်းတာကိုခန္ဓာပြန်တွေးတဲ့အကျင့်သူတို့ဘာကောင်းတာကိုခန္ဓာပြန်တွေးတဲ့အကျင့်အဲ့ဒီအကျင့်မလုပ်ထားဘူးဆိုရင်
ပိုက်ဆံရှိပြီးတော့စိတ်ညစ်တဲ့လူနဲ့တူတယ်စာမွေးပွဲတွေအများကြီးအောင်ကြိုးစားပြီးတော့အစင်းမြင့်မြင့်စိတ်ညစ်တတ်အောင်လုပ်တယ်ပိုက်ဆံတွေအများကြီးရှာထားပြီးတော့ပိုက်ဆံများများနဲ့စိတ်ညစ်တတ်အောင်နေတယ်ကိုစိတ်ညစ်တာအစင်းမမြင့်မှဆိုလို့အဲ့ဒါဆိုရင်ကထိန်ရှိပြီးတော့အနုမောဒနာမရှိလို့ဒါကြောင့်ဒီနေ့အချိန်လေးယူပြီးတော့အနုမောဒနာဘာဝနာလုပ်ကြမယ်မလုပ်ခင်မှာဘုံဘုံကဗီဒီယိုကလစ်3ခုပြချင်တယ်ပထမတစ်ခုကတော့ရိုးရိုးတတိပဋ္ဌာန်လုပ်တဲ့ပုံစံလေးအဲ့ဒီဟာကိုသိပ္ပံပညာရှင်တွေပြောတဲ့ဗီဒီယိုကလစ်နဲ့ပြပါမယ်ဒုတိယကလစ်နဲ့တတိယကလစ်ကြတော့ထပ်ထုတ်တယ်ဒီမူဒိတာ exercise အရန်လူတဲ့အကြောင်းသိပ္ပံပညာရှင်ဦးကသိပ္ပံပညာရှင်လည်းဟုတ်တယ်ဗုဒ္ဓဘာသာတရားပြဆရာလည်းဟုတ်တယ်အမေရိကန်နိုင်ငံUniversity of Berkeley University of California Berkeley ကပညာရှင်တရားနောက်ပြီးတော့ Harvard တက္ကသိုလ်ပညာရှင်တရားသူတို့နေရာရဲ့ထပ်ထုတ်ကိုအချင်းချုပ်လေးယူပြီးတော့ဒီနေ့ပြောပြမယ်ဒီနေ့ပြတူတူလေးကြည့်မယ် So today I have selected 3 video clips for you okay to focus on we can watch them together we go for mindfulness exercise first then the second and the third one they are specifically about the exercise of joy to often think about the good thing that we have in our life one of them is it's from this book Hardwiring Happiness Rick Hanson this is the author of Buddha's brain hardwiring so this is about the brain about neurology how we wire our brain if you worry very often you are wiring your brain with a certain region you are doing exercise with that part of the brain so that part of the brain is going to get stronger you're going to get better and better at worrying if you gossip you're doing that exercise so you're going to become better and better at gossiping but if you think about nice things positive things then you're going to become better and better at being positive it's all in your brain and in your mind so this is this book so first we're going to be watching the sciences behind mindfulness the short video clip is just about 6 minutes can you switch off this light mi le pe lại bảo thì mi le pe lại mi yên pe lại thì em một point nào mi yên pe lại thì mi yên pe lại can you switch off the light up here okay science behind mindfulness meditation okay we can start now the sound While only 60 years ago, can you modern start science again? has begun to study the brains of meditators. Can you start again?
They discovered that meditation changes the structure of the brain, making it a lot more powerful. Long-term meditators are often able to develop. Meditation is an ancient technique that trains the brain for Okay, Sally. Meditation is an ancient technique that trains the brain for the power of concentration. It's like a gym workout for your brain. Archaeologists have found meditation to be 5,500 years old, while only 60 years ago, modern scientists began to study the brains of meditators. They discovered that meditation changes the structure of the brain, making it a lot more powerful. Long-term meditators are often able to develop superhuman abilities like the ability to stay calm in pressure situations such as exams and sport, more original and creative ideas, and excellent memory. An experiment showed that meditating monks were able to dry icy wet sheets in a cold temperature by controlling and raising their own body temperature with the power of the mind. To understand how meditation affects us, we must first look at the most recent discoveries about the brain. In the last 10 years, scientists have discovered that every time we think, feel, or learn something new, a neural connection appears in our brain. Those things that we repeat the most, like a habit, make these connections grow stronger and stronger. And over time, the connections that we don't use grow weaker and eventually disappear. This is why our habits are automatic and we don't have to think before doing them. For example, because you practice brushing your teeth every day, it seems a lot more effortless than washing your dishes after you have eaten, even though both tasks take about the same amount of time to complete. But if you stop brushing your teeth for a few days, it will also begin to seem like a more difficult task. Some neuroscientists have suggested that we don't choose most of our behavior. Instead, it is programmed by these neural connections in our brain. Think about the tip of an iceberg, which is the smallest part. This represents all the things that we can choose consciously, such as solving a maths problem. The larger part of the iceberg is all of our unconscious thoughts and feelings, which cause most of our behavior, like reacting to arguments in the same way again and again, even if afterwards we know it was wrong. This happens because we are not aware that we are controlled by our unconscious emotions. In this unconscious part of our mind, neural connections are strong, so most people don't think they can change how they act and react in situations. This automatic way of acting is what we call personality. But mostly it's just those thoughts, emotions and habits that we have repeated the most growing up and continue to repeat on a daily basis. But this can all be changed. Our intelligence, skills and personality can all be developed through practice. We can literally train our brains to become cleverer, to learn a new talent, or to think differently in situations. So to change ourselves, we need to change our brains by creating new connections and practicing them until they become strong and automatic. This means that stuff that we find hard now will become easier and easier the more we practice it. Think back to when you struggled to read. It would take you a while to get through a sentence, and now it's automatic. You don't need to stop and think about how to read words you already know. You just do it. Amazingly, meditation practice helps us change all of those things by creating new connections in many different parts of the brain, literally making your brain larger in size. So, how do you practice meditation? Well, it's really simple. All you have to do is concentrate on your breathing and allow thoughts and feelings to come and go. With continuous practice, your skills of attention, concentration, and awareness significantly increase. But it's actually quite hard to concentrate on your breath and nothing else. This is because on average, we have about 50,000 thoughts each day. 98% of those thoughts are the same thoughts as we had yesterday, and 80% of those thoughts are negative. Stress,
worry, and irritability is a direct result of those thoughts, which are either regrets about the past, which we can no longer change, or worry about the future, which hasn't even yet happened, but we experience stress and worry in the present moment, causing us to behave in very unhelpful ways. The more we worry, the better we become at worrying, which is a negative habit. Overthinking leads to continuous stress, and continuous stress leads to mental health issues such as anxiety and depression. Meditation has been shown to decrease the size of the amygdala, which is the fear center of our brain, and this is where all our negative emotions and thoughts come from. Also decreases the level of stress hormone, cortisol, which overall means that you can deal with stressful situations a lot better. During meditation, you also learn the skill of how to watch your thoughts and emotions without reacting to them. This means that with continuous meditation practice, you can significantly change your behavior and even your personality. This can help you to achieve your personal goals because you're less likely to procrastinate or worry about other people's opinions about you. Scientists are still discovering all the other benefits of meditation, such as its ability to make you more creative, better at learning and remembering things, increasing self-confidence, and making you kinder towards other people around you. Leaders of big companies, athletes, and even pop stars use meditation as a way of training their minds. And the NHS now use meditation to treat a variety of mental health issues. It's even been shown that meditation is more effective than using drugs. Not bad, hey? For saying all you need to do is sit still for 20 minutes, close your eyes, and concentrate. Cool. The video here, now I know it. Piano. Now I know it in it. တရားထိုင်နေဆိုတော့ဘာကြောင့်ထိုင်ရတာတော့ဗုဒ္ဓဘာသာဖြစ်မှလားဗုဒ္ဓဘာသာဗုဒ္ဓတရားတော်နားလဲဖို့အတွက်ဆိုတာလေသူကအကြာအချိန်ယူတယ်အဲ့တော့သူတို့ကိုရှင်းပြတဲ့နေရာမှာသိပ္ပံရှုထောင့်နေရှင်းပြတာပေါ့တရားထိုင်နေဆိုရင်အုံနောက်ဘယ်လိုကောင်းတယ်နေ့စဉ်နေ့စဉ်ကိုယ့်ရဲ့ mood ကဘယ်လိုကောင်းတယ်တနေ့မှာကိုယ့်ရဲ့အတွေးတွေကအလိုလိုပေါ်လာတဲ့အတွေးတွေဘယ်လောက်ရှိတော့9000ကျော်ရှိ9000ကျော်92% ခိုင်နှုန်းကမနေ့ကအတွေးနဲ့အတူတူပဲဒီနေ့ကအတွေးနဲ့အတူတူပဲကိုကမမှတ်မိလို့လားဟုတ်တယ်မနေ့ကမနဲ့ကိုယ့်ရဲ့ခေါင်းထဲမှာဘာအတွေးတွေပေါ်တယ်ဆိုတော့အသေးစိတ်မမှတ်မိတော့မမှတ်မိတဲ့ခါကျတော့ဒီနေ့ပေါ်လာတဲ့အတွေးအဲ့ဒီအတွေးကိုပြန်ပြီးတော့ပေါ်လာတဲ့အတွေးအဲ့အတွေးကိုဘယ်လိုကင်တွယ်ရမလဲဆိုတော့ကိုမသိပါဘူးအဲ့ဒါကြောင့်တရားထိုင်တဲ့အခါမှာကိုယ့်အတွေးကိုလည်းပဲပေါ်လာတိုင်းကြည့်ခိုင်းတယ်မှတ်ခိုင်းတယ်သူ့ကိုသိအောင်လို့သူ့ကိုနားလည်အောင်လို့အဲ့ပေါ်လာတဲ့အတွေးတွေ98%ခိုင်နှုန်းကrepetitive ဖြစ်တဲ့အဟောင်းတွေပဲဆိုရင်80%ခိုင်နှုန်းက negative ပဲတဲ့စိတ်ထဲမှာမကျေနပ်တာတွေမကျေနပ်တဲ့အရာတွေခဏခဏတွေးတာဒီထဲမှာပါတဲ့ဆိုဒီဒုတိယပေါ့နော်ဒုတိယ video clip ကိုကြည့်တဲ့အခါမှာဒေါက်တာ Rick Hansen ကပြောပါလိမ့်မယ်သူပြောတာတော့ဒီနေ့မှာထင်ရှားတဲ့အတွေ့အကြုံ10မျိုးရှိမယ်5မျိုးကကောင်းတဲ့ဟာ positive experience ကောင်းတယ်တာယာစရာကောင်းတယ်အစားတော့ဖြစ်စကားပြောတာဖြစ်အဆင်ပြေ5ခုအဆင်ပြေ50ခဏ4ခုကတော့တိတ်မထင်မရှားကောင်းတယ်လည်းမဟုတ်ဘူးမကောင်းတယ်လည်းတခုကတော့ထင်ရှားမကောင်းဘူးလင်းမယားမောင်နှမဒါမဟုတ်အလုံးမှာလုံးပေါ်ခိုင်ပဲတ
the nada a low below go, Aya wing anima, and is a tweet on Seguda bed cook mammy man. Negative chit, Yadcoop and mammy. Counting Apple and mammy. The neutral chit, a lela chit, a lacul and mammy. Mamamido. Perhaps you'll allocate her also. A amygdala sort of fear center. I didn't know what to have exercise low penny. Topiro, legend can low penny. Low pay, low pay, man and material. Matida go, a wizard busy. Legend can load down, negative legend can load down, think a wizard busy, think cara. Himar and Pinida, Yomar and Pinida. But is that the mobile Lela Mapitamo? Brisa the mobile Lela Matida Jura. Pitaro. But what is Shalom City? So that you be Kua. A similar Pidari, Arabe, Cranapian Tui. Jan Twitter has our English negative reinforcement local. Negative reinforcement. Macaune, negative Yamakua, Twabiro reinforced loaded, Twabiro ye lounge our video. Kaune Hajaro so a yanji Yimalando. Taja Winley Twelego G Bido Polar a Dwidigo. A Tima Pubi, recognize Lobiro, did I let go Lola Yin? Lola de Soye. So Lodaka Mapido, Eddie Dwidigo Lebe, Polar Dwidigo Malai, 21 Lepian Malai, how the Benepian Malai, Eddie Loda Soye, Eddie negative Dwidia, Counema a charge Manido. Tugo Lebe reinforced what Malodo, Polar Dine Polar and Tugo a Tima July Day, P. Tutuare. Come and go, Pobido. To Piautuare, Pobiro Piautuare. Sazagagaro, Pipi, Chote. They come and go. Taga the cook, no? Taga the Ribran Patere, mindfulness she added. Go a dwiga pa a dwipin needle. Machinade dwipin needle. Said him insecure. Malone Jones say Pianidula. Machinada say Pian, a pitin in a say Pianidula. Ludia now just I Ludia which has a pitin in a say Piedula. Damo to now Jaro, to Baja now Jara Bale, Narca, now Macha, to Belucunia Maro, Elugruna say Pietala. Eddie look, Pietari Coe say Tema, Deepo Dre, Luabare, and our mindfulness, the Dibitan look horrid. The Dibitan look horrid. A Kudaka, Dudia video clip Gimena, Dudia video clip Gimena, the hardwiring happiness or Halipia. Hardwiring happiness. Me Piampele. Please switch up this light. Yeah, the light. So what I want to do here, if I could, is share with you a very simple yet powerful method grounded in neuroscience for turning passing experiences into lasting structure, useful structure inside our brain. In other words, turning experiences into the happiness or the resilience or the other inner strengths that we really want inside ourselves. I sort of stumbled on this method when I was in college, but to explain the context, I have to take you back a little before into my own up and down childhood. So I grew up in a loving home, good parents, intact family, but I was very, very young going through school. I have a late birthday and I skipped a grade.
And that combined with my kind of shy and seriously dorky temperament, you know, skinny, glasses, pick last for baseball, the whole thing. Well, what it led to were lots of experiences of being left out or put down by the other kids in school. Now, what happened to me was very small compared to, unfortunately, what happens to many, many other people. But we all have normal needs to feel cared for, to feel cared about. We're the most profoundly social species on the planet. You know, as we evolved in the Serengeti, exile is a death sentence. Causes have effects. And if we don't get the supplies that we need, bit by bit, it's kind of like we're living on a thin soup. You can survive, you can make it, but there's a hollowness and emptiness inside. In my own case, hopefully this will work, yes, I ended up with lots of bad thoughts and feelings inside of me as a result. Then I went off to college, and I began to notice something really powerful and interesting. You know, some small good thing would happen. You know, a girl would smile at me in the elevator. Some guy would throw me the football, and intramural football, and say, "Good catch, Henson." You know, that was really good. Or guys would invite me to go out for pizza. You know, basic stuff of everyday life. And then I would have an experience, right? I would feel a little included, or a little wanted, a little appreciated. Then the question is, what would I do with that experience? If I dealt with it like I usually did, which was to kind of ignore it, you know, let it pass along, you know, I kept feeling lonely and inadequate. But I began to notice that if I did something different, if I stayed with it a dozen or so seconds in a row, it felt like something was gradually coming into me that was actually good. And I began feeling better and better and better and more confident. Any single time I did this wasn't a, you know, mind-blowing moment. I had a few of those through other means. But the good things really did add up over time for me, definitely. And now, years later, many years later, as a neuropsychologist, I began to understand what I was actually doing. It wasn't just changing my mind. I was actually changing my brain. That's because, as the neuroscientists say, neurons that fire together wire together. Passing mental states become lasting neural traits. Bit by bit, I was actually weaving these resources into the fabric of my brain and therefore my life. There are many examples of the ways in which mental activity can change brain structure. For example, taxi cab drivers in London at the end of their training have a thicker brain in a key part called the hippocampus that does visual spatial memory. In a different kind of example, I don't know if anybody in here experiences stress, right, occasionally. Well, if we have the experience of stress, that releases cortisol in the body, it goes up into the brain. Cortisol gradually stimulates the alarm bell of the brain, the amygdala, so it rings more loudly and more quickly, and cortisol weakens. It actually kills neurons in the hippocampus, which besides doing visual spatial memory, calms down the amygdala and calms down stress altogether. So this mental experience of stress, especially if it's chronic and moderate to severe, gradually changes the structure of the brain, so we become progressively more sensitive to stress. All right. The mind can change the brain to change the mind. Knowing this is really valuable because the inner strengths, to go back to the beginning of my story here, the inner strengths that we all want, happiness, positive emotion, determination, feeling love, confidence, the virtues, the executive functions, those are all built out of the brain. The question is how to actually get them into the brain. The interesting thing is that most of the wholesome qualities of mind and heart that help us cope with life, including coping with hard things, and have a lot inside ourselves to give to other people, most of those inner strengths are built from positive experiences of those strengths. If you want to feel more confident, for example, have more experiences of accomplishment or coping. If you want to have a more loving heart, practice more moments of compassion or kindness for others. The problem is that to get these experiences into our brain, we have to overcome the brain's hardwired negativity bias. This negativity bias means that the brain is very good at learning from bad experiences, but bad at learning from good ones. In other words, good experiences kind of bounce off the brain unless we do a little thing that I'm going to tell you about in a moment. Meanwhile, bad experiences sink right in.
The reason for the negativity bias is that our ancestors had to pay a lot of attention to bad news, because if they survived it, they had to remember it forever, right? Once burned, twice shy. These days, we have ordinary experiences of this. Think about a relationship you're in, right, with someone you live with, work with, sleep with, whatever. You know, let's say 10 things happen in a day with that person. 5 of them are positive, 4 are neutral, 1 is negative. Which is the one we tend to think about as we go to sleep, right? That's why a lot of studies show that a good long-term relationship typically needs at least a 5-to-1 ratio of positive to negative interactions. That's a cautionary tale, right? All right. So that's the negativity bias. It creates a fundamental bottleneck in the brain that creates a weakness in both informal efforts and formal efforts to grow, to heal, to train ourselves in different ways. You know, whether you're a psychologist like me or a meditation teacher like me or a corporate trainer, a coach, a parent, I'm also a parent with my wife, or you're trying to help people in one way or another, we tend to be very good at activating positive mental states. But are we very good at helping people install them in the brain? I don't think so. There's been this long-standing assumption that if we just get a good thing going, somehow it will sink in. What can we do? We can learn to take in the good, to pop open this bottleneck in the brain, and gradually weave good experiences into the fabric of our brain and our life. So I thought we could actually do it here right now. Something experiential, all right? It is Marin County. You know, I thought we could go for it. So we'll just try it right now. It's a little weird, a little artificial. Why not? All right, just go for it. So I'll take you through this kind of informally, then I'll explain what we just did. So if you could, bring to mind someone that you know cares about you. It could be a pet, could be a group of people, could be a person in your life, in your past. It doesn't really matter. What you're trying to do is have a good experience, a simple good experience of feeling cared about. You're trying to help the idea of this person or the image or a memory become a feeling. Okay, want to try? And then once you get it going, you're moving out of concept to experience. Stay with it. It's kind of a critical mass of time, a threshold. Things have to last long enough in our experience to transfer from short-term memory buffers to long-term storage, including emotional learning. And meanwhile, you could sense that this experience is going into you. You're absorbing it. It's sinking into you, feeling loved as you sink into it. A simple moment. 10, 20 seconds, usually won't change our life. But bit by bit, it can really make an enormous difference. I'd like to tell you the little steps of taking in the good. They're very simple. I even have a clever acronym that you can use to remember them. Our daughter thought of the last word of the acronym. Very important, so I want to give her credit. So in the first step, have a good experience. We've got to activate it. We've got to get it going, right? The brain is like an old school cassette recorder. It records the music by playing it. We have to have an experience. In the second step, enrich the experience. Help install this activated mental state into your brain as a neural trait. You know, let it last, help it grow in your body, help it become increasingly intense. Give yourself over to it. And in the third step of taking in the good, absorb it. Sense and intend that it's sinking into you. This will prime memory systems. This will sensitize them so they'll be more efficient at encoding the experience into neural structure. And then, if you want to, the optional step is to link the positive experience with something negative. You got to be a little careful about this because you don't want to be hijacked by the negative. But if you can stay strong with the positive, it will gradually associate with the negative. Neurons that fire together wire together. And it'll go into the negative to soothe it, ease it, even gradually replace it. And you can use this step of taking in the good, where you're linking positive and negative, for yourselves or for children or for clients, students, or others you care about. You can use this method to heal old pain or neglect, whether in adulthood or childhood, even reaching down into young parts of yourself. To kind of sum it up here, we have 4 steps that become an acronym HEAL, H-E-A-L. It's an easy way to remember it. Have it, all right?
enrich the experience to begin installing it in your brain once it's activated in your mind, absorb it, and, if you like, link it so it really becomes a part of you. Now, this may seem a little complicated. We all know how to take in the good. We all know how to help some good life lesson land, some good experience with other people. We know how to let these things land. In a nutshell, this whole thing boils down to, all my verbiage here, to 4 words. Have it and enjoy it, right? Especially enjoy it so it becomes a part of you. This is not about covering over negative truths, right? Paradoxically, the more we take in the good, we're more able to see the bad and do something about it. You know, in fact, this is about taking control of the brain's Stone Age bias, right, in the 21st century, to excessively focus on the bad and over-worry about it. Right? Any single time we do it isn't going to change our life, but the gradual accumulation, both in the flow of our day and at special times if we want to, like at meals or at nighttime before bed or after meditating or a workout, we can gradually build this up inside ourselves. You know, I think of it as the law of little things, right? It's usually lots of little bad things that take us to a bad place. And it's lots of little good things that take us to a better one. There's a saying they have in Tibet. I think about it often. They say, if you take care of the minutes, the years will take care of themselves. I find that so hopeful, isn't it? Right? What's the most important minute in your life? It's the next one. Right? Can't do anything about the past. A few minutes into the future, we start losing a lot of influence. But the next minute is a phenomenal opportunity for us. Like me back in college, or any one of us today, or over the course of this evening, what will we do with the most important minute in our life? Right? And especially, what will we do with the good that's authentically available to us in it? Will we waste it, or will we, a few times a day, or even more, actually take it into ourselves? For me, there's a Buddhist saying that really speaks to the heart of the opportunity in the most important minute of our life. It goes like this. Do not think lightly of good, saying, it will not come to me. Drop by drop is the water pot filled. Likewise, the wise one, gathering it little by little, fills oneself with good. So, may you and I and all beings everywhere, little by little, fill ourselves with good. So, thank you. มีพูดมีพูด So if we are going to absorb, okay, from the lectures, from this video clip, this is what Dr. Rick Hanson says. He was saying human beings are very good at activating good feeling. We can activate good feeling. We know how to do this. How do we do that? Activating good feeling? Selfie. And go for new clothes, branded one, branded bags, shoes, all sorts of things. We are very good at activating good feeling, but we are not good at sinking it into our brain. He shows a picture in the brain, okay, two kinds of thought. One is the green color, the other is red color. The red colors, the red colored dots symbolize negative thoughts. Many of them. And the green color one, they are outside the bottle, meaning they are just passing experience. Only if they go into the bottle, only if they sink into the brain, then they would become a lasting,
structure. Lasting structure. He called that trait, T-R-A-I-T, a trait. There's one book called Ultra Trait. Okay, this is about science and meditation. For many people, success is only a concept. In order to be successful, you have to have this much of this level of education, this kind of success, this kind of job, this level of income. These are all concepts. But those concepts, they don't translate into feeling, into nice feeling. Before, okay, you didn't have the kind of education level that you now have. So you really wanted to go for it, and you did, and you now have it. You now have it. Does it make you happy? Does it make you happy? Actually, the first thing you think about in the morning is what you have to do, what you have not accomplished, not what you have already accomplished. What you think about what you have not done, what you have not accomplished, you are creating anxiety. So to translate that concept into experience, emotional experience, to make it sink into the brain is very important. Very important. If you do that, according to him, H-E-L-A, heal yourself. The last one, link. You can link your good experience, strong good experience, your bad experience. Yes, I visited this country, that country. I did have a little bit of negative experience, but I have a lot more good experiences. So if you don't forget good experiences, if you remember, if you can still feel those good experiences, gradually you can replace the negative memory with positive ones. To do that, what you have to do is first to have positive experience. We all have positive experience. How many times you have your lunch and you have to scream because the food is horrible? Not many days. Most of the time, your lunch is okay. Many times, it's very good. Very rarely, it's horrible. Okay. But does the experience translate into a brain structure, a lasting structure? Usually it's just a passing experience, just another meal. Before you finish eating your lunch, you're already thinking about your supper. What to eat. So it's important to have good experience. E and the H-E-A-L. E is to enrich it. To enrich means to enjoy it, to think about it again and again. The third one, it means the same, to absorb it, meaning to sink it into the brain. To change your brain structure. We have seen in both video clips. This is what it's about. To link it now, to look at life as a big picture, the whole picture, and to look at everything, even the bad experience, from positive one. The two quotes that I wrote down here from the second video clip. The brain is good at learning from bad experience. Good at learning from bad experience.
if there is a bad experience, the brain is very good learning from it. Because we need to be safe. In order to be safe, we need to know that a tiger is dangerous. A snake is dangerous. We need to know this for our survival. So the brain is very good at learning from bad experience. But the brain is also very bad at learning from good experience. You have had many good meals over the years, many delicious meals. And you are still afraid of a bad meal. You are still afraid of it. And in the whole world, throughout your life, there have been more good people. Many times more good people, caring people than bad people. But if there is one bad people in your life, you can't forget that person. Lo ye like that. အဲ့ဒီတယောက်ထဲကိုမမေ့နိုင်တော့ကိုယ်ပေါ်ကောင်းတဲ့လူကြတော့ကိုယ်ကသတိမရဘူးကိုယ်ကိုသတိမရခြင်းတဲ့လူကြတော့ကိုယ်မမေ့နိုင်ဘူး။နောက်ရဲ့သဘောတရားကိုပြောတာ The brain is good at learning from bad experience and is very bad at learning from good experience. Now the kuka, the mind can change the brain to change the mind. နောက် စိတ်ကိုပြောင်းလဲစေ။ နောက်ရဲ့ဘယ် area ကိုက exercise လုပ်တော့ strong ဖြစ်အောင်လုပ်တော့ဆိုတဲ့ပုံမှန်မူတည်တယ်။နောက်ရဲ့နောက်ပိုင်းက hippocampus ဆိုတဲ့ area ကိုအားကောင်းအောင်လုပ်တယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီနောက်ကစိတ်ကိုပြောင်းလဲစေတယ်။ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်အဆိုးကိုပဲမြင်တယ်အဆိုးပဲပို့ပြီးတော့ကြည့်မိတယ်ပို့ပြီးတော့မြင်တယ်ဒါကြောင့်အဲ့ဒီနောက်ကိုပြောင်းရမယ်တဲ့အဲ့ဒီနောက်ကိုပြောင်းဖို့အတွက်ကတော့ဘာပြောင်းမှာတော့စိတ်ကိုပဲပြောင်းရတာတဲ့စိတ်ကိုပဲပြောင်းရတာစိတ်ကိုပြောင်းလဲတတ်တဲ့နောက်ကိုပြောင်းလဲဖို့အတွက်ပြောင်းလဲမှုပဲအနေစားမှာတော့စိတ်အနေစားရမယ်ဒါဘုံကစကားကိုကစားလိုက်တာစိတ်ကိုပြောင်းလဲစေတတ်တဲ့အုံနောက်ကိုပြောင်းလဲဖို့အတွက်စိတ်ကိုပဲပြောင်းလဲရမယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဗုဒ္ဓတရားတော်ကစိတ်ကိုပဲပြောတယ်ဒီဒုတိယ clip ကပြောသွားတာမြန်တဲ့ခါကျတော့ဘာမှဖြစ်မှာဆိုလို့တချို့အဖေတတိမထားမိမှာဆိုဘုံမန်ဒီအားတိုင်းဒီဗီဒီယို clip တွေကြည့်နေတော့နားလဲတယ်သူနောက်ဆုံးပြောပြတဲ့ဟာလေးကသူဓမ္မပဒစာအုပ်ထဲနေဓမ္မပဒပါဠိတော်ထဲနေပြီးတော့သူကိုးကားထားတာနော်ဘာပြောင်းဆို if you take care of the minutes the year will take care of itself အရေးမပါဘူးလို့ထင်တဲ့ဒီ minute လေးတွေဒါလေးတွေကိုကိုယ်က cue ဆိုင်တယ်ဆိုရင်ပျော်ရွှင်မှုသေးသေးလေးတွေကို cue ဆိုင်တယ်ဆိုရင်ပျော်ရွှင်မှုအကြီးကသူ့အကူဖြစ်လာတယ်သူနောက်ဆုံးရွတ်သွားတဲ့ဟာဘုရားမြတ်စွာဘုရားကိုယ်က think not lightly of good saying it will not come to me ကောင်းတဲ့ positive experience တွေကိုအထင်မသေးပါနဲ့ဘာမှဖြစ်လာမှာမဟုတ်ပါဘူးကွာငါတော့ဒီတိုင်းပဲဆိုပြီးတော့စိတ်တကြပုံစံမျိုးနဲ့မငြီးနဲ့တဲ့ drop by drop is the water pot fill တစ်ဆက်စီကြတဲ့ရေနဲ့ပဲရေအိုးကြီးကပြည့်သွားပါတယ်တဲ့အဲ့ဒီတစ်ဆက်စီကြတဲ့ရေလေးကဘာရေရွေးမှာလို့ negative ဖြစ်တဲ့အတွေးကိုရွေးမှာလား positive ဖြစ်တဲ့အတွေးကိုရွေးမှာလားဒါကိုယ့်ပုံမှာမူတည်ပါတယ်တဲ့ဒီနေရာမှာကျတော့ကောင်းတဲ့အတွေးတွေအဘိဓမ္မာထဲမှာပါတယ်လေနောက်ဆုံးမရဏတဏ
so chare kama makauna to tui mi de so yin ko bwa ma phlau be kaung na lo lo ma kaung ne niya ko yaw twa ma so edi ha ja pi do le a mye ran sait a so yin nya po so yin ne kaung ne ha de ko takha a thin thee twa de tat tat long kaung na lo khai pi ma ti ga ni ma ma kaung na de chet a lo phit twa di niya ma pyo chin ta ka kaung na do lo khai de kaung na thai ma dwei khai da le ko pyo chinကောင်းတာတွေးတယ်ဆိုရင်ကောင်းတာတွေးတာကိုကြတော့အဘိဓမ္မာမှာအာစိဏကံလို့ခေါ်တယ်။အာစိဏကံအာစိဏဆိုတာကအကျင့်ကိုပြောတာအင်္ဂလိပ်လို trait လို့ပြောတယ် T R A I T trait ပထမဗီဒီယိုကြတော့ personality လို့သုံးသွားတယ် habit လို့သုံးသွားတယ်အဲ့ဒါအာစိဏကံပဲဒါကြောင့်ကုသိုလ်ကလုံးယုံနဲ့မပြီးသေးဘူးတဲ့အဲ့ကုသိုလ်ဘာလို့မှာတော့ခဏခဏတွေးရမယ်ယထာစီနဲ့အိမ်ပြန်တယ်ကောင်းတာပဲတွေးသွားအိမ်ကနေပြီးတော့ယထာစီပြီးအလုပ်သွားတယ်ကောင်းတာတွေတွေးသွားအဲ့လိုတွေးတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီကောင်းတဲ့အတွေ့ positive အတွေ့ကအာဇိနကံဖြစ်သွားတာအာဇိနကံလုံးဝမရှိတဲ့အခါကျမှအာသနကံဆိုတဲ့မရဏသဏဇောမျိုးကသူဖြစ်တာသူကဝင်ပြီးတော့နေရယူအဲ့ဒါကြောင့်ဒီဒုတိယဗီဒီယိုကလစ်ထဲမှာပါတဲ့အစိမ်းရောင်အကွက်လေးတွေအဲ့ဒါတွေများများရှိအောင်အုံနောက်ထဲကိုရောက်သွားအောင်လုပ်ရမယ် sinking in exercise လို့အဲ့ဒီ exercise လုပ်တာပဲပါဠိလိုဘာဝနာလို့ခေါ်တယ်ဘာဝိတာဘဟုလိကတာ likewise the wise one gathering in little by little fills oneself with good ပညာရှိတွေဟာတဲ့ကောင်းမွန်တဲ့အတွေ့တွေကိုနည်းနည်းစီမိမိကိုယ်ကိုဖြည့်ခြင်းအဖြစ်ဖြစ်စေခြင်းအဖြစ်ဖြစ်စေခြင်းအဖြစ်အကုန်လုံးစိတ်တစ်ခုလုံးအုံနောက်တစ်ခုလုံးကိုအုံနောက်ကယုတ်တရားစိတ်ကနံတရားယုတ်နဲ့နံတစ်ခုစလုံးကိုကောင်းတာတွေဖြစ်စီတယ်ဆိုလိုတာကကုသိုလ်နဲ့ကုသိုလ်အခြေခံတဲ့စေတစာယုတ်တွေဖြစ်တယ်ဒီလိုပြောတာအဲ့ဒီလိုဖြစ်တဲ့အဲ့လိုအာဇိနကံကုသိုလ်ကောင်းလဲဆိုရင်တော့တေခါနေလည်းမဟုတ်ဘူးနဲ့ပြုံးပြီးတော့တေးသွားမှာဓမ္မပဒပါဠိတော်ထဲမှာဓမ္မိကဥပါဒကသူတို့အသင်းရှိတယ်ကုသိုလ်လုပ်တဲ့အသင်းဆွန်လောင်းချတာမြတ်စွာဘုရားခေတ္တတုန်းကမြတ်စွာဘုရားလက်ထက်တော်တုန်းကသူ့လိုပဲစီးပွားရေးလုပ်ငန်းရှင်တွေကိုစုပေါင်းပြီးတော့ဆွန်လောင်းအသင်းလုပ်တယ်ညနေဆိုရင်လည်းပဲဖြိုရည်တို့ဘာလို့အဲ့လိုကတ်တယ်မြတ်စွာဘုရားတာဝတိပြည်မှာတရင်သွန်းတာများတဲ့ခါကျတော့ယဟန်အသစ်တွေရောကိုရင်အသစ်တွေရောဘိက္ခုနီအသစ်တွေရောဝင်လိုက်ထွက်လိုက်အဲ့လိုလုပ်တာဆုံးကုန်းကိစ္စမပူစေရအောင်သူရဲ့အသင်းထဲမှာစီးပွားရေးလုပ်ငန်းရှင်900ရှိတယ်အဲစီးပွားရေးလုပ်ငန်းရှင်တယောက်စီကလည်းပဲသူ့ရဲ့ဟိုနောက်လိုက်နောက်ပါတွေက400-500ရှိတယ်အများကြီးပေါ့တစ်ဖက်ကစီးပွားရေးလုပ်တယ်တစ်ဖက်ကလည်းပဲပစ္စည်းလေးပါမပြတ်အောင်ဘယ်လိုလုပ်မှာတော့အဲ့ဒါတွေတွေးပြီးတော့စူးစမ်းပြီးလူတန်းတယ်ပြီးတော့အဲ့ဒါတွေတွေးတယ်ဆိုတော့သူတို့ရဲ့ဥဋ္ဌဖြစ်တဲ့မဟာဓမ္မိကဆိုတဲ့ဥပါဒကဆုံးကနေမှာသူခန္ဓာကိုယ်အရင်အားနေနေခါကျတော့မြတ်စွာဘုရားစီကိုသူ့ရဲ့သားလွတ်လိုက်တယ်တပည့်တော်ကြောင်းမလာနိုင်တော့ဘူးအရင်အားနေနေတယ်ယဟန်4ပါးထားမဟုတ်8ပါးဖြစ်လွတ်ပြီးတော့တရားတော်လာချင်းမြင့်ပေးပါတုတ်တန်နေလာပြီးရွတ်ပေးပါမြတ်စွာဘုရားက8ပါးလွတ်လိုက်တယ်လွတ်တဲ့ခါကျတော့ယဟန်တော်ရောက်လာတဲ့ခါကျတော့တခါကြီးနေကောင်းရင်လားတပည့်တော်အားနေပါတယ်ဗျာဘာလုပ်ပြရမှာတော့တပည့်တော်အကြောင်းမသွားတဲ့ခါကျတော့တပည့်တော်ကိုသတိပဋ္ဌာန်ရွတ်ပေးပါတခါကြီးအယံစတတ်
သတိပဋ္ဌာန်တော့ကျွတ်အဲ့ဒါကြောင့်သတိလင်္ကာနိုင်ငံမှာအခုထက်ထိနေမကောင်းဘူးဆိုရင်သတိပဋ္ဌာန်တော့ကျွတ်တယ်ဘုဇင်တော့ဥစားသတိပဋ္ဌာန်တော့ကျွတ်တယ်အဲ့သတိပဋ္ဌာန်တော့ကျွတ်သတိပဋ္ဌာန်တော့ကျွတ်တာရှည်တဲ့ခါကျတော့ယဟန်တွေကျွတ်နေတော့မှာသူကတမာတိတွေကောင်းပြီးတော့မေ့မျောသလိုဖြစ်သွားတယ်သူမေ့မျောသွားတော့မှသူအားနေတယ်ဆိုမေ့မျောသွားတာတော့မှသူ့ရဲ့စိတ်ကမုဒိယစိတ်ပဲဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာတဲ့သူပစက္ကနေထုတ်ပြီးတော့ပြောရတာကရက်ဆန်းခဏနေဟုတ်တဲ့ရက်ဆန်းခဏနေအောင်အဲ့လိုပြောတယ်အဲ့လိုပြောရခါကျတော့ဘေးကသားသမီးတွေရဲ့နောက်ပြီးတော့တတိပဋ္ဌာန်ရွတ်နေတဲ့ယဟန်တော်တွေကတခါကြီးကတော့ဒေချင်းတရားကိုကြောက်လို့ရောင်ရမ်းနေပြီထင်တယ်အဲ့လိုထင်တယ်အဲ့ဒါနဲ့သားသမီးတွေကလည်းပဲသားသမီးတွေလည်းပဲစိတ်မကောင်းနေဖြစ်ယဟန်တော်တွေလည်းပဲဘာမှမတတ်နိုင်အဲ့ဒါနဲ့ဘာလို့ရမှာတော့ဆိုပြီးတော့သားသမီးတွေမေးခါကြတော့ရှင်ဘုရားတို့ဆက်မရွတ်ပါနဲ့တော့ကျောင်းပဲပြန်ကြွပါဆိုယဟန်တွေပြန်သွားတယ်အဲ့ဒါနဲ့မကြာခင်10မိနစ်15မိနစ်တော့ကြာတဲ့ခါကျတော့တခါကြီးပြန်နိုးလာတယ်ယဟန်တွေပဲရောက်သွားတော့ပြန်ကြွသွားပြီအဖေကပဲရက်ပါတော့လို့ရက်ခိုင်းတာလေငါမရက်ခိုင်းရပါဘူးတဲ့ပြန်ပြောတယ်မဟုတ်အဖေကပြောတယ်နေပါအောင်ရက်အောင်အဲ့လိုပြောတယ်ငါပြောတာယဟန်တွေကိုပြောတာမဟုတ်ဘူးနတ်ပြည်6ထပ်ကနေပြီးတော့ယထာ6စီးလွတ်လိုက်တာငါ့ကိုလာပြီးတော့ကြိုးစုတယ်သူတို့ကငါ့ကိုလူနေတယ်သူတို့ယထာပေါ်တက်ပါဒီဘက်ကသူတို့ယထာပေါ်တက်ပါအဲ့လိုပြောတာအဲ့ဒါငါနေအောင်နင်တို့မလူနေအောင်ခဏနေပါအောင်ဒီမှာတရားနာနေတယ်ငါအဲ့ဒါပြောတာအဖေကလည်းကျွန်တော်တို့မှမမြင်ရတာဘယ်မှာတော့အဲ့ဒါနဲ့အဖေကဒီလိုပန်းကုန်းမြို့တောင်းတယ်ပန်းကုန်းကဲဘာဒီတိုင်းဆိုပန်းကုန်းယူလာပန်းယူလာခါဆိုတော့အဲ့သားယူကိုပြောတယ်အဲ့ပန်းကုန်းကိုမိုးပေါ်ပြစ်ချလိုက်ဒီဘက်ဘေးမှာပြစ်ဟိုဘက်မှာမပြစ်သူကရွေးပြီးသားပြစ်တဲ့အခါကျတော့မိုးပေါ်မှာကောင်းကင်ပေါ်မှာချိတ်မိနေတယ်အဲ့ဒါယထာတစည်းစီမှာသွားပြီးတော့ချိတ်ပဲဘုံရဲ့ယထာကိုသူရွေးတာဆိုတုတိတာနှပ်ပြည်တယ်ဖះအလောင်းတွေနေတဲ့နတ်ပြည်သူရွေးလိုက်တာအဲ့နောက်တော့သူကအသက်ထွက်သွားပြီးတော့နတ်ပြည်ကိုရောက်သွားတယ်ဆိုလိုတာကတစ်သက်လုံးသူကတရားပဲတွေးလာတဲ့ခါကျတော့အာဇိနကံဖြစ်လာတဲ့ခါကျတော့အားမရှိတဲ့ချိန်ခန္ဓာကိုအားမရှိတဲ့ချိန်သူဟာသူအတွေးတွေမတီးဆောက်နိုင်တဲ့ချိန်အလိုအလျောက်အတွေးပဲဖြစ်တဲ့ချိန်မှာသူဘာအတွေးပဲဖြစ်တော့ကောင်းတဲ့တွေးပဲဖြစ်တယ်ကောင်းတဲ့တွေးပဲဖြစ်တယ်ဘုံဘုံပြောခပြီးပါတချို့ဒီထဲမှာတရားနာတဲ့ပိဋကတ်တွေတချို့သိပါတယ်ဘုံဘုံဒီမောင်ဤမှာခြေထောက်ခွဲတော့ပြီးခဲ့တဲ့3နှစ်ခန့်ဆိုတော့3နှစ်လောက်ရှိခွဲခန်းတဲ့ဝင်ငံဒီမှာမခွဲခင်မှာတော့ဘုံဘုံလည်းအဲ့လိုပဲသူများလို့စိတ်စိုးရိမ်တာပေါ့နော်ခွဲရကောင်းလားမခွဲရကောင်းမလားဆိုပြီးတော့ခွဲစိတ်ကူးတာဆံဝိတွေ9ရောက်6လုံးနဲ့တိုင်ပင်တာလေတန်ဒေါက်ဆင်းမှာလည်းတိုင်ပင်တယ်ကလနစ်ကမှာလည်းတိုင်ပင်တယ်မောင်ကြီးမှာလည်းတိုင်ပင်တယ်ဒီနေ့လှမ်းပြီးတော့အင်္ဂလန်ကိုလည်းတိုင်ပင်တယ်အများစုကခွဲပါတယောက်ကမခွဲနဲ့ဆိုတော့ခွဲရကောင်းမခွဲရကောင်းအဲ့လိုဖြစ်နေတဲ့အချိန်ပေါ့အဲ့လိုဖြစ်နေတဲ့ anxiety များနေတဲ့အချိန်မှာခွဲမယ်ဆိုလို့ပြီးတော့မောင်ကြီးလည်းရောက်ရဘုံမောင်ပါဆိုမုဒိတာကမ္မထန်တယ်လို့ဒီနေ့သင်ပေးမယ်မုဒိတာလို့မုဒိတာလို့ဆိုကိုမုဒိတာအတွက်လည်းလုပ်တယ်သူများမုဒိတာအတွက်လည်းလုပ်တယ်ဒီစေုံကြီးလုပ်ဖို့အတွက်စောက်ဖို့အတွက်လွယ်တာမှမဟုတ်တာလွယ်တာမဟုတ်အဆောက်ဝီတခုဒီဆောက်တာအဲ့ဒါတွေကိုကြည့်တယ်နောက်ပြီးတော့ nest လေးတွေမြန်မာလည်းရှိတယ်တခြားလူမျိုးတွေလည်းရှိတယ်တယောက် skill nurses ဖြစ်ဖို့အတွက်ကျွမ်းကျင်တဲ့သူနာဖြစ်ဖို့အတွက်နဲတာမဟုတ်ဆရာဝန်တွေလည်းနဲတာမဟုတ်သုံးတဲ့ပစ္စည်းတွေအဲ့ဒါကြီးကြည့်ပြီးတော့သူများတွေတီထွင်ထားတာကိုကတလောက်ထိဈေး
tu atainda baby do thare ko lu at de chain ma tau nain de phomo khwe pi de sayaw ya phomo ne amyai atak nge ba sports specialist surgeon asa thamari tan ya ra kha ma khwe pi de sayaw ko lu at de chain ma tu di ba shi America နဲ့ Germany မှာ training တက်ထားတဲ့ဆရာသူ့ကိုပညာသင်ပေးဖို့တဲ့ဘုံဘုံကပတ်စံမရှိပါဘူးဒါပေမဲ့သူ့ကိုလိုအပ်တဲ့ချိန်မှာသူ့ကိုကြီးလိုအပ်တဲ့ချိန်မှာသူကရှိတယ်ခွဲခန်းနဲ့ရောက်သွားတယ်ဘုံအဲ့လိုပဲကြည်နေတယ်ခွဲတဲ့ဒီအပေါ်မှာဟိုထိုးတဲ့မီးတွေနောက်ပြီးတော့စက်ပစ္စည်းတွေကွန်ပျူတာတွေဘုံဘုံတွန်းပို့တဲ့တွန်းလဲတွေအဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးမုဒိတာကြည့်ပြီးတော့မုဒိတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါနဲ့မေ့သွားတယ်ဟိုတတိလစ်သွားဆိုတော့မေ့စေးနေပြန်တတိရလာတဲ့ခါကျတော့အခန်းထဲကိုပို့ခါနီးမှာအခန်းထဲကိုပို့နေပြီအခန်းထဲရောက်ခါနီးမှာဘုံတတိရတဲ့ခါကျတော့ဘုံကသူတို့ကိုပြောတယ်လေခွဲခန်းထဲကိုပြန်ပို့ပါသူတို့ကရောက်နေထင်တာပေါ့အမှန်တော့တဝက်ရောက်နေတာတော့ရရနေဒါပေမဲ့ရောင်ရမ်းတဲ့စိတ်ခါပဲဘာဖြစ်တာတော့ဆိုတော့ရှင်ပြသိနေမကောင်းဘူးတဲ့အာနဲနေတယ်မနဲ့ပြန်ချက်မှာဘာဖြစ်လို့ဘာလို့သွားမှာတော့နဲ့သူတို့မေးမဆရာဝန်တွေကို thank you မပြောရသေးဘူးဆရာဝန်တွေကို thank you မပြောဆိုစိတ်ကမုဒိတာပဲဖြစ်နေတယ်ကျေးဇူးရှင်ဆိုကြောက်တဲ့စိတ်မဖြစ်ဘူးငါချစ်တော်များမှားပြီးတော့ခွဲမိလာအဲ့လိုသတင်းတွေကြားဘူးတယ်မလားအင်္ဂလိပ်စာသင်တော့လည်းဘုံဘအဲ့ဒီလက်ဆန်းတွေပါတယ်ချက်ထောက်မှားပြီးတော့ခွဲမိတယ်ဆိုတာမခွဲခင်လည်းပဲဆယ်အောင်ကလာပြီးတော့ကြည့်တယ်ဒီဖက်ချက်ထောက်တော့ဆိုလာပြီးတော့ဒီတိုင်းလှုပ်သွားသေးတယ်မင်းလေးနဲ့တို့သွားသေးတယ်မင်းလေးနဲ့တို့သွားတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီ anxiety တွေ hijack မလုပ်ဖို့လေအတွေးကို hijack မလုပ်ဘူး emotion ကို hijack မလုပ်ဘူးအကောင်းထဲမှာပဲနေဖို့တော့ဆိုမုဒိတာပြင်များလို့အဲ့နဲ့သူကရှင်ပြားနေမကောင်းတဲ့မနေ့ပြန်ဆရာဝန်လာမှာပဲတဲ့မနေ့ပြန်ချမ်းမှာတန်ချီပြောတယ်ဘုံမပါပြောတော့ဟိုတတိမရတရားနဲ့ you cannot wait to say thank you to the doctors ဆရာဝန်တွေကိုကျေးဇူးတင်ဖို့အတွက်စောင့်လို့မရဘူးတဲ့ဆိုတော့ကအဲ့ဒီအချိန်ကတကယ်လို့မတော်တဆဘဝကူးပြောင်းခဲ့မုဒိတာနဲ့ကူးပြောင်းမရဏသာနာစိတ်ကိုဘသူကအနိုင်ယူတော့ဆိုတော့အာသနကံကုသိုလ်ကသူဟာပို့ပြီးတော့အားကောင်းတယ်ပေါ့ပို့ပြီးတော့ဒေါမင်းဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မို့လို့နေ့စဉ်ကောင်းတာတွေတွေးပါနေ့စဉ်နေကောင်းတာလည်းအများကြီးရှိပါရဲ့မတွေးဘူးဆိုရင်တော့ပျော်နိုင်ပါရဲ့နဲ့ပျော်ဖို့မေ့နေသူများတယ်ပသွားလိမ့်မယ်နော်ဘုံနဲ့တခါပါသေးတယ်ဒါကြောင့်အာမငယ်နဲ့အဖော်ရှိတယ်ဒီနေ့အဲ့ဒီထဲမှာမပါအောင်ဆိုပြီးတော့ဘာလုပ်ချမှာတော့ကောင်းတာတွေတွေးမယ်တဲ့ပျော်စရာတွေကြီးပဲတွေးမယ်ဘုံတရားပွဲလာရင်စိတ်ညစ်တာတွေမဖြစ်စေရဘူးအဲ့ဒါကြောင့်ကောင်းတာတွေတွေးမယ်တဲ့ so we are going to be thinking the good thing repeating repeatedly thinking about good thing in our life then we extend it to other people's life to create positive thoughts in relation to our loved ones, the people in our life who are important in our life. And then we extend it further still to the people we work with, our colleagues. And if we have time, we do even more. So now it's time for meditation.အခုတရားထိုင်မယ်အခုတရားထိုင်မယ် First you're going to be observing breathing, okay, breathing in and out. As you breathe in, you can count 1, 2, 3, slow and gentle breathing. As you breathe out, you may count 3, 2, 1.
Breathing in, 1, 2, 3. Breathing out, 3, 2, 1. You may do so, okay, 10 times, up to 10 times. When le twele shushaipa, when le yin dada shushaipi de ne don't yidaba. Twele jaro, do ne de lo yidaba. Yin dada shushaipa. Le down there, le yao di ti shu nai bu kamba. လေချောင်းလေးပွင့်သွားအောင်ညင်ညင်သာသာရှုနိုင်ရင်ပိုကောင်းပါတယ် အတွေ့တွေလွင့်နေဆိုရင်လွင့်တဲ့အတွေ့နဲ့ရမှဖြစ်ပါနဲ့ချင်းချင်းနာနာလက်ခံလိုက်ပါအဲ့ဒီအတွေ့လေးတွေဓမ္မတာပါသူတို့ရှိတဲ့ဓမ္မတာပါတဘာဝပါတွေ့တဲ့စွမ်းရည်အကူပါတကယ်ကုသိုလ်ကံကောင်းပါတယ် အဲ့ဒီအနေနဲ့စဉ်အကောင်းဘက်ပို့ပြီးတော့တွေးအောင် negative တွေးတာနည်းသွားအောင်လုပ်ယူလို့ရပါတယ်။ကောင်းတာများများတွေးဖို့ပါပဲ။အလိုလျောက်ဟိုတွေးကြည့်တွေးတဲ့ auto စိတ်ကိုတီးအောင်တီးလိုက်ပါလက်ခံလိုက်ပါ auto တွေးလေးဖြစ်နေတယ်ပြီးတော့ ဝင်လေထွက်လေစီပြန်သွား If your mind wanders, don't fight with wandering mind. It's okay to have thoughts. If those thoughts are negative, there's a way to replace them with positive one. But first, we need to embrace the negative thoughts with compassion, with kindness, with understanding. Auto thought. There is auto thought, there's automatic thought. Breathe in and out. Count the in breath 1, 2, 3. Out breath 3, 2, 1. Now you can stop practicing joyful meditation, mudita. Just revisit the past experiences in your life, the good ones. Your hard work, your efforts, and some of your success. Starting from primary school, secondary school, university, the hard work you put in, the achievements that you got. Think about them. Revisit them and rejoice in your hard work and
your success. အတိတ်ကိုပြန်တွေးပါကိုကြိုးစားခဲ့တာတွေအောင်မြင်ခဲ့တာတွေပြန်တွေးပါမမေ့တလောက်ပြန်တွေးပါမူလတန်းကျောင်းအလယ်တန်းကျောင်းအထက်တန်းကျောင်းပြီးတော့တက္ကသိုလ် professional training အဲ့ဒါတွေတွေးပါကိုကြိုးစားခဲ့တာတွေးပြန်တွေးပြီးတော့ဂုဏ်ယူပါကိုဂုဏ်ယူပါမုဒိတာဖြစ်ပါ Spend time on yourself for 5 minutes ကို5 minutes လောက်အချိန်ပေးပါအချိန်ပေးပြီးတော့ကောင်းတာလေးတွေတွေးပါ If your mind wanders,
just bring it back to the main task of focusing on positive things. This is to strengthen your neural pathway in the brain, the pathway associated with positive thought, positive emotion. Now it's time to think about the people nearest and dearest to you in your life. They can be your family members, they can be your friends. Choose them one by one and think about nice things that they do, the nice qualities that make them who they are, the hard work they put in to advance their life, and rejoice in their effort and success. အခုတခါကိုယ့်ရဲ့ဘဝထဲမှာအရေးကြီးဆုံးပုဂ္ဂိုလ်တွေအဲဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေကမိသားစုထဲကဖြစ်ခြင်းဖြစ်မယ်တငယ်ချင်းတွေကဖြစ်ခြင်းဖြစ်မယ်သူတို့အကြောင်းလေးကိုတယောက်ပြီးတယောက်တွေးပါသူတို့ကြိုးစားတာတွေသူတို့အောင်မြင်တာတွေသူတို့ကျင့်တာဆက်ရှိတာတွေကိုညှိတတ်တာတွေအဲ့ဒီအတိတ်ကအတွေ့အကြုံတွေ memory တွေပြန်တွေးပါတွေးပြီးတော့ပီတိဖြစ်ပါ memory ကနေပြီးတော့ experience ဖြစ်အောင် emotion experience ဖြစ်အောင်လုပ်ရမယ်မိဘဖြစ်ခြင်းဖြစ်မယ်မောင်နှမဖြစ်ခြင်းဖြစ်မယ်ဆရာသမားဖြစ်ခြင်းဖြစ်ကောင်းတာတွေပဲရွေးပြီးတော့တွေးပါကောင်းတာပဲရွေးပြီးတော့တွေးပါ
you may return to breathing in and out, slow and gentle. You can count breathing in 1, 2, 3, breathing out 1, 3, breathing out 3, 2, 1. ခုတစ်ခါဝင်လေထွက်လေအာနာပါနာကိုပြန်သွားပါညင်ညင်သာသာအသက်ရှူပြီးတော့ဝင်လေကိုတစ်ခါနဲ့3ထွက်လေကို3ခါနဲ့1ရှူရှိုက်ပါ Change CBRP. Now the time is up. We can have a break. After the break, we can come back and have a bit of a question answer, and then we can watch another video clip, and perhaps one more meditation practice to be followed by question answer. Thank you. That do call it.